Tam sim no na peb tab tom yuav tuaj mus rau ntawm lawv lub zos Rhoob Hais Ob na. Tam sim no txoj kev no yog txoj kev mus rau Mws Pham Xais na, ces mus txog rau hais tias dab tsi Laj Xeem na, ces ncaim mus txoj kev sab laug ces mus rau pem Rhoob Hais Ob lawm na. Tam sim no na tuaj txog ntua lawm peb coob kawg li na. Twb coob npaum no los tseem tsis tau tag thiab, tseem tshuav ib lub tsheb lawv qab thiab na. Ces lawv ib co mus ua si rau ib qho lawm ces ib pliag lawv mam li los. Peb tuaj mus ci npua ua ntej tos lawv na, ces lawv mam li los. No na, ces zaum mas coob tiag tiag. No yog uas lawv lub Rhoob Hais, Rhoob Hais Ob na, nyob rau Xias Khuam. Yog leej twg tsis tau pom no los ho tuaj, yog tias tsis pom qab no los tiv tauj rau kuv tau na. No no yog hnub lawv tau nyiam ces coj lawv tuaj ua si tab sis peb tuaj mus ib qho tab sis lawv kawm na, ces peb tuaj mus rau Rhoob Hais Ob yom. Coj nej mus saib lawv lub Rhoob Hais Ob. Ntawm no yog peb tuaj ua si, ib co no ej tsis tau pom ces peb coj lawv tuaj mus saib Rhoob Hais Ob na. Tab tom nce pais, ntawm no yog txoj kev tuaj pais ces lawv xov rooj zoo zoo no xwb yom. Ces mam li nce pais rau sab tod ces nws nyob rau ntawm cov roob thuv no rau sab tod dej me ntsis lawm. Nyob zoo na, coj nej mus nce saum Rhoob Hais lawm na. Tu tas, peb tus no ej nkauj kiab khau tu kiag, ib tug ntog kiag ib tug khau tu kiag no, xwb nej pom li no. Ib tug khau tu, ib tug khau tu ib tug ntog. Zoo saib mas nej na, zoo saib kuv tseem ib tug thiab. Khau tu, tu tag li os. Ho tus no los ntog na, pom caug roob khib los av tag. Tus neeg ej li lam xyooj khau tu kiag. Nej, tus ntaiv no twb pov tag no li na. Nej tseem tau tuaj nrog peb nce thiab lub Rhoob Hais no yog Rhoob Hais Ob nyob rau Xias Khuam na, nyob rau txoj kev pais Mws Pham Xais na. Yog tias leej twg tsis tau tuaj no los tuaj peb ho nce roob ua ke thiab na. Roob no ncav thiab nce toj thiab mus txog rau pem ces mam li muaj Rhoob Hais thiab muaj ob sab roob yog ob sab Rhoob Hais na. Ob sab roob, ob sab khau tu tag li lawm na. Nrog peb mus. Ua, tus neeg no cia siab kawg thej na. Nyob qhov no thiaj li pom rau hauv lub tiaj rhawv zeb hauv no no na. No ces tseem tshuav ib sab nyob sab tid thiab na, kuv mam li coj nej mus saib sab tid ntxiv thiab. Uas xws li hais tias nej pom nyob tim sab kev tim no, tim qhov kuv tab tom tuaj los no muaj ib co theem ntaiv nyob tim no ces tseem yuav pais rau ib lub sab tim ntxiv na. Nej saib kuv coj peb mus ntxiv os. Lawv cov muaj khub ces lawv los lom zem os. No ej Paj Ci na. No ej Paj Ci thiab. Lawv cov muaj khub ces lawv los lom zem os. Yus tsis muaj khub ces yus tsis lom zem na. Tiag tiag. Nyiam mas thaij thaij nyiam dua yam sawv li na. Yog hais tias, nrog peb ncig saib Thoob Hais os. Ib ob peb, tuaj peb ncig Thoob Hais ua ke na. Zoo nkauj heev na, tseem tshuav ib sab uas nyob sab tid thiab, kuv mam coj nej mus saib sab tid thiab. Ces tshuav tag nrho. Ntawm no mas koj thaij no zoo me me tab sis mas pom tiag tiag nws kuj ntau thiab, yog tias nej tsis tau pom kom sib tuaj. coob. Coob coob ob lub tsheb ntau, tab sis lawv tsis yog tag. Tsheb loj los tsheb me? Tsheb loj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob qhov tuaj. Ua qhov chaw ntawm no nyob rau qhov twg? Tsis zoo. Nyob zoo, hnub no tuaj sib puas los ze thiab? Neb xam phaj tau luag no kuv xav luag. Hais nyob zoo, nyob zoo na, peb niam npa hais lus hais xwb na. Npe hu cas? Hu Tub Ntxawg no. Tub Ntxawg no na, koj lub npe tiag tiag hu Tub Ntxawg no puas yog? Ho koj lub npe ua neem yog li cas? Hu Nruas no. Nruas no puas yog? Koj xeem Hmoob xyov? Kuv yog xeem Hmoob Vaj. Muaj tsawg xyoo? Kuv muaj 28 xyoo lawm. 28 xyoo puas yog? Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj li os. Los? Theej xoj theej xoj na. Theej xoj theej xoj yom. Yog li ntawd tham koj tus npawb xov tooj tso no puas tau? Kuv tus npawb xov tooj los? Kuv tus npawb xov tooj yog 93814996. Tham hais ib zaug ntxiv. 93814996. Yog tias leej twg xoom cai no ces tiv tauj tau na, nws tseem yog hluas nraug xwb os. Hluas nraug xwb na, no yog laus nraug, tsis yog hluas nraug. Laus nraug na, tiam no. Nyob zoo leej muam. Koj npe hu cas? Nkauj Mim no puas yog? Xeem Hmoob xyov? Hmoob Muas los? Koj nyob lub zos qhov twg tuaj? Xam Nwm tuaj rau ntawm Xa Vas ces mam tuaj sim no puas yog? Yog li ntawd koj tuaj dab tsi pem Xa Vas no? Los, koj tuaj ua movie rau leej twg os? Os, puas yog Vaj Lwm Xyooj sav no puas yog? Yog li ntawd tuaj puas xav nyob thiab os? Puas yog, nco niam txiv puas yog? Rau rau siab thaij ces tsis ntev tau pais lawm. Ces, es koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Yog li thov koj tus npawb puas tau? Li cas? Los ib zaug ntxiv. Los ua tsaug na. Nws loj siab heev na tus no na. Yog tias leej twg nyiam no ces ho hu rau nws tau. Ib tug xam phaj xwb mas ob peb lub xov tooj thaij. Xam phaj na. Tiv thaij toj kiag mas thaij toj kiag. Los yog li tias koj tsis tau muaj tus hlub ces Tau kawg mas, kuv tus xov tooj yog 93814996. Ces ua tsaug na. Tsis ua cas. Nyob zoo hluas nkauj. Nyob zoo, koj tuaj sim qhov twg? Qhov no yog dab tsi? Qhov no, nyob zoo hluas nkauj, ces koj tsis hais lus los? No li os. Ces kuv hais kiag koj xwb. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas? Kuv lub npe hu Nkauj Xwb no. Nkauj Xwb no puas yog? Tam sim no koj puas ua movie lawm? Tam sim no zoo li tsis ua lawm, so lawm. Los puas yog? Yog xav cas so lawm? Ib yam tias lawv ntiav nab eb tuaj yom ces yus tsis ua. Puas yog? Lawv ntiav nab eb tuaj ces yus los kuj khwv khwv tsis khoom puas yog? Yog kawg yus kuj khwv khwv ces tsis khoom ua thiab. No no koj zoo nkauj kawg na. No koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Los thov koj tus npawb puas tau? Tus npawb los laib kawg mas 59661420. Los yog li ntawd es tsis nco qab lawm koj xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Los Nkauj Xwb Xyooj yom? Yog li ntawd ces yog tias leej twg nyiam koj no los hu tau koj txhua sij hawm yom? Ntawd na, nws twb faj nws tus npawb xov tooj tso no lawm. Tus noob xaum no nyuam qhuav koj tsawg xyoo lawm tsis nco qab lawm? 15 xyoo xwb na, nws tseem baby xwb os lawm. Ua tsaug. No na, Paj Ci, Paj Ci lawv tsaug zaub rau peb yuav noj npua ci na peb. Tam sim no. No na, tsaug zaub tsaug rau, yuav noj npua ci na, ci ib tug npua nram no. Peb tuaj ci npua no, qab heev. Twb tsis tau saj tab sis twb paub tim qab na. Tus npua mos mos tab tom qab qab xwb tsis loj tsis rog qab qab xwb na. Pab no na, pab no yog pab uas pab ua si puag tom peb thaum los nyuam qhuav los txog, ho peb ces twb mus nce puag saum thoob hais los thiab. Lub tsheb me tsis mas lawv xav tau tsib leeg hauv los. Sab heev mas, sab heev ces yog lawm. No es, tij no, koj lub npe thiaj hu cas? Xav Nij no puas yog? Xav Hmoob tsi? Xav Hmoob Thoj los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv 16 xyoo thiab. Puas yog? Koj tuaj zos twg tuaj? Tuaj tom Luam Phaj Npas tuaj na. Los, yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj, kuv tseem hais tias kom koj pab nrhiav rau kuv. Puas yog? Tau kawg mas, yog ntawd pab koj tus npawb rau hauv no. Kuv tus npawb yog 0209189764 na. Los ib zaug ntxiv. 0209189764, Facebook yog Xav Nij Thoj. Yog ntawd yog tus nyiam nws no ces hais sau ntawv thiab, nyob zoo rau koj. Nws loj siab kawg na, tus no na. Nws yog ntxhais loj siab na. Niam, hnub no koj coj cov no tuaj ua tsi os? Coj cov no tuaj noj nqaij ntses ci noj npua ci os. Puas yog? Txhob txwm tuaj xwb los? Txhob txwm tuaj noj nqaij npua ci xwb. Puas yog? Lawv mas tus npawb yog 9772902333 os. Leej ntxhi tim no. Tsis muaj zog li no ne. Neeg ej Paj Kub na. Paj Ntau, leej ntxhi puas lom zem os? Saib plab kawg puas yog? Puas yog ua siab ntev na? Tau kawg mas los hauv no no. Xav noj qab. Ua twb hais tias sab sab sis tseem noj qab thiab na. Puas yog? Yog ua li mas ib pliag txog tom kev mas yuav na. Tus no kuv twb xam phaj rau nej lawm na. Koj puas kam qhia koj tus npawb xov tooj dua? Li cas? 952797778 los? Ua tsaug na. Twb qhia rau nej lawm thiab, nws yog Paj Ntau, tsis nco qab xeem tsi ne. Xeem Yaj na. Tiv tauj rau nws tau na, yog tias tus nyiam nws. Tshuab siab. Tam sim no na tab tom txhoov peb tus npua ci lawm ces peb yuav lawv noj na. Tab tom rau mov lawm na, yuav tau noj tiag. Peb noj kiag ntawm ntug kev no xwb os, ntug kev yuav pais rau pem no na. Peb noj ntawm ib sab kev no xwb, yog tias tau tuaj ho tau noj peb qhov qub chaw no los nco peb thiab os. Qhov no yom, ib txhia ces twb noj noj lawm, nws ej Paj Kub lawm. Nws saib cov neeg zoo nkauj noj lawm, seb tus twg yuav noj tau. Hais tas tas. Zoo nkauj tsam no tshaib plab tuaj ces tsis zoo nkauj li. Noj kiag lawm. Noj kiag. Zoo nkauj na. Li las. Ib tug no tseem tab twb ua tau. Mas peb mam noj pem tau mas, tau pem koj peb noj. Hnub no dab liam faib nqaij rau lawv, txhab nqaij npua na. Cov poj niam noj ho cov txiv neej ua. Lom zem tiag tiag hnub no. Laj Lim ob tug niam loj, niam loj ces nrog niam loj tus hlub. Ua tsis yog, niam yau ces niam yau nrog niam yau tus hlub, ho niam loj ces niam loj nrog niam loj tus hlub. Ces cia Laj Lim txhab zaub txhab mov. Ua tsaug ntau ntau rau txhua tus phooj ywg uas saib kuv daim video no thaum pib txog thaum xaus na. Yog hais tias muaj dab tsi los kuv mam li thaij dua rau peb saib os. Sib ntsib dua nej sawv daws, thov sawv daws nyob zoo.